Nir malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö ca gua̱a̱ Yaw Yaw, David Yaw Yaw, ca jɛ kuny ram dɔ̱diɛn. Kiir Mayardit, kä kumɛ Transitional National Legislative Assembly kiɛ TNLA. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, duɔ̱ɔ̱p dan wuɔc kɛ jɛ kiɛ ŋu mi ci Salva Kiir jɛ lat kɛ kui̱ kua̱r in kɔn tin cɛ woc. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ wä nhɔk kɔn in wä dee lɛr tin kɔn in lat kɔn kɛ dee kɛ cua mal a ji̱ kɛ gua̱a̱th dan cikɛ bi rɛc kɛ jɛ. Cu jɛ pär wee ji̱n wä ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ wä bi lɛr ti ti bi kɛ cua liŋ ɛ gɔaa. Ɛn lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ jɛn cia thɛny di cia jɛ nɛnɔ lat jɛn wä ca gua̱a̱ Yaw Yaw ca jɛ kuny ram dɔ̱diɛn. Kiir Mayardit, kä kumɛ Transitional National Legislative Assembly kiɛ TNLA, kɛ kɔr gua̱th pay wä. Banɛ cu wee rɛy ruacɛ dan ɛn banɛ wä thi̱n ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 5 kä pay 4 ruɔ̱n 2024, banɛ ruacɛ mi banɛ jɛ cu kuɛn kɛɛl. Ŋäc kɔn Yaw Yaw ɛn ɣöö cɛ wä kä kumɛ SPLM-IO, kä kumɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛn tɛmɛ, ram kɛl kä buɔ̱n dan ɛn ti Doctor Riek Machar thi̱n, kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ jiɛɛn kä kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ni kɛ jiɛɛndɛ, ci Salva Kiir Mayardit cɛ decision cɛ issue mɛ kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱ Yaw Yaw bɛ jɛ moc kä raan. Jiɛɛn dan banɛ ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ni nɛnɛ, ca lat ni ɣöö ca gua̱a̱th ëë ti Yaw Yaw thi̱n, ala kɔm ëë ti thi̱n, ca jɛ kuny ram mi dɔ̱diɛn, Kiir Mayardit, kä kumɛ Transitional National Legislative Assembly, kiɛ TNLA, kä Greater Pibor Administrative Area, kiɛ Wec Murleni, kɛ jɛn gua̱a̱th ëë dan kuäthin. Ca ram mi cɔal kɛ Jakor Beyo, ram ɛmɛ jɛ ram dan ɛn, ca lath gua̱a̱ Yaw Yaw, ɛn Jakor Beyo. Ca jɛ lath gua̱a̱ Yaw Yaw, kɛnɛ ram dɔ̱diɛn mi ca kuany mi cɔali Nyiguɔk Budɔk, ca lath gua̱a̱ wut mi cɔali Charles Welo Onyɔc. Kɛnɛ ti ca kuany ɛn lo̱ ca kɛ lath gua̱a̱th tin kɔn, tin ca guic ɛn ɣöö gɔw kɛn kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä jɛn kumɛ transitional government kiɛ Transitional National Legislative Assembly, kä ji̱ IO, tëëkɛ nɛy ti ci kuäär kɛ woc, la kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Ci Kiir ram mi cɔal kɛ Pos Madiŋ Madit Dut, kɛnɛ John Sebit Madit, kɛ wut dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ William Manyel Woi, kɛ wut dɔ̱diɛn mi cɔal a Kush Manyel, cɛ kɛ wee rɛy kuäärä mɛn tekɛ thi̱n, kä cɛ gua̱thkiɛn cɛ kɛ kueny kua̱r kɔ̱kiɛn. Cɛ ram mi cɔal kɛ Dier Munyanyɔn, kɛ ram mi cɔal kɛ Julius Madit Maker, kɛnɛ ram dɔ̱diɛn mi cɔal Sonia Idris, cɛ kɛ kuany ala kua̱r, kä cɛ nɛy ti nhiam cɛ kɛ woc thi̱n. Ci kua̱r ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ woc bä kä Lake State, nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kä nɛy ti kɔn cɛ woc. Wi̱cɛ da̱a̱n wocɛ kɛ ka̱n kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kiɛ ɛŋu mi wocɛ kɛ kä kumɛ Transitional National Legislative Assembly. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn tämɛ wä na kä ɣöö ba kui̱ny gi̱n ba jɛ lat. Ɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n wocɛ kɛ ka̱n kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö wocɛ kɛ kɛ kui̱ ŋukɛ. Mɛn dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Yaw Yaw cɛ jiɛɛn rɛy kumɛ kä gua̱a̱th mi ca guic ɛn ɣöö ba ni diaal kɔn lɛt jɛ kɛɛl ba kä woc. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di ɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr kɔn ba nöŋ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cuk kɛ yɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.